Jentrât te citât di Gjeric, le passave fûr par fûr. E ve che un om di non Zacheo, che al jere sorestant dai publicans e siôr, al cirive di viodi cui che al jere Gjesù, ma nol rivave. Di fat, e jere un disordin di int e lui al jere masse piçul. Alore al corè indenant e par rivâ a viodilu si rimpinà sù par un sicomôr, parcè che Gjesù al scugnive passâ di li. Gjesù, cuant che al rivà sul puest, al alçà i voi e i disè: «Zacheo, dismonte svelt, che vuê o ai di fermâmi in cjase tô.» Al spesseà a dismontâ e lu acetà dut content. Viodint une tâl, ducj e bruntulavin: «Al è lât a alozâsi in cjase di un pecjadôr.» Ma Zacheo, jevant in pîns, i disè al Signôr: «Signôr, jo ur doi ai puars mieze de mê robe, e se o ai robât, o torni cuatri voltis tant.» Gjesù i rispuindè: «Vuê la salvece e je jentrade in chiste cjase, parcè che ancje lui al è fi di Abram, che di fat il Fi dal om al è vignût a cirî e a salvâ ce che al jere pierdût.» Intant che lôr e scoltavin chistis robis, Gjesù ur contà ancje cheste parabule, parcè che al jere dongje Gjerusalem e lôr a crodevin che la manifestazion dal ream di Diu e fos par rivâ. Alore ur disè: Un om di grande famee al partì par un paîs lontan, par cjapâ il titui di re e po tornâ indaûr. Clamâts 10 dai siei servidôrs, ur consegnà 10 minis di zint: «Fasêlis frutâ, fin che no torni dongje.» Ma i siei paisans lu vevin inasse e i mandarin daûr un pôcs di rapresentants a dîgji: «No volìn che chel li al regni sore di nô.» Ma chel om al deventà re e al tornà tal so paîs, e al mandà a clamâ i servidôrs che ur veve consegnâts i bêçs, par viodi trop che ognun di lôr al veve vuadagnât. Si presentà il prin e i disè: «Siôr, la tô mine ind à frutadis altris 10.» I rispuindè: «Bon servidôr cussient, za che tu sês stât fedêl tal pôc, cjape il comant di 10 citâts.» Po al rivà il secont e i disè: «Siôr, la tô mine ind à frutadis altris cinc.» Ancje a lui i disè: «Ancje tu, tu varâs la aministrazion di cinc citâts.» Par ultin si presentà chel altri servidôr e i disè: «Siôr, ve chi la tô mine, che le ai platade tun fassolet. O ai vude pôre di te, parcè che tu sês un om dûr. Tu pratindis ce che no tu âs metût vie e tu cjapis sù ce che no tu âs samenât.» I rispuindè: «Servidôr trist, ti condani cu lis tôs stessis peraulis. Tu savevis che o soi un om dûr, che o pratint ce che no ai metût vie e o cjapi sù ce che no ai samenât. Parcè alore no âtu metûts i miei bêçs in bancje? Tornant dongje, ju varès ritirâts cun interès.» Po ur disè di chei che a jerin li: «Cjolêt la mine e daile a di chel che a 'nd à za 10.» I rispuinderin: «Siôr, a 'nd à za 10.» «Us garantìs, cui che al à, al cjaparà ancjemò di plui. Invezit a di chel che al à pôc, i vignarà puartât vie ancje chel che al à. Intant, menaimi chi chiscj miei nemîs che no volevin vêmi par lôr re. Menaimi chi e copaiju sot i miei voi.» Dopo di chist discors, Gjesù al cjaminà denant di chei altris, lant sù a Gjerusalem. Cuant che al fo des bandis di Betfaghie e di Betanie, dongje de Mont Ulive, al mandà doi disseplui disint: Lait tal borc che al è chi in face. Jentrant o cjatarês un mussut peât che nissun lu à ancjemò montât. Dispelailu e menaimal chi. Se cualchidun us domandarà: Parcè lu dispeaiso? I rispuindarês: I covente al Signôr. I doi disseplui a lerin e a cjatarin dut come che al veve dit lui. Intant che a dispeavin il mussut, i parons ur domandarin: Parcè dispeaiso il mussut? Lôr ur rispuinderin: I covente al Signôr. Alore lu menarin di Jesù, e dopo di vê cuviert il mussut cu li lôr mantelinis, e faserin montâ parsore Jesù. Par ordin che Jesù al leve indevant, la int e slargjave li mantelinis su la strade. Cuant che al rivà dongje de cleve de Mont Ulive, dute la fole dai disseplui, contente, a scomençà a ladâ Diu a plene vôs par ducj i miracui che a veve viodût. A berlavin: Benedet chel che al ven tal non dal Signôr, lui al è il Re, pâs in cîl e glorie tal plui alt dai cîl. Alore un pôcs di fariseus che a jerin framieç de int i diserin: Mestri, fâs stâ zit i disseplui. Ma lui ur rispuindè: Us dîs che se a tasessin lôr, si metaressin a berlâ i claps. Cuant che al rivà dongje e al viodè la citât, al vaì sore di jê disint: Joi, se ancje tu tu cognossessis in chiste zornade ce che al covente pe tô pâs, ma cumò chest al è stât platât pai tiei voi. A vignaran sore di te zornadis che i tiei nemîs ti cerclaran di trinceis, ti sidiaran e si strengjaran di ogni bande, ti sdrumaran, te e la tô int, e no lassaran in te piere sore piere, parcè che no tu âs cognossût grant il timp che tu sês stade visitade. Jentrât tal templi, al tacà a parâ fûr chei che a traficavin, disintiur: Al è scrit: La mê cjase e sarà une cjase di preiere, vualtris invezit int vês fat un landri di laris. E al insegnave ogni dì tal templi. I sorestants dai predis e i dotôrs da leç a cirivin di fâlu fûr, e cussì ancje i sorestants dal popul. Ma no savevin ce fâ, parcè che dut il popul al jere picjât ator di lui a scoltâlu.